kusoo dhammaysto kulli waan nila socodsiinaa insha allah. Vlogga inta ka qabanayna dicho umenyamaza umeboeka ukosa liftna haifiki bando drevetu afadhali tukufe pamoja, tusikufe sisi peke yetu. Kama yako itafika wewe. Hapana, unajua hii nini yenu ni mbaya sana. Hii lift mbaya mpya, kila mara naye mnaleta na driver. Farxana intu saya. Kusi cararaya. فرحان عودة معوسة طبعا وأنا ما أعرف عندك جلسي هو شيء يعني معوس ما دياري هاي وما شاء الله هي هاي ما عرفت يعني تصايا أصحابي إن شاء الله خلاص خلينا شيء بس هذا بدل فرصة إن شاء الله سيلقطع أحيانا. Hai bye. Turke. Aka gaariga. Wiil madow badan iyo gaari madow waxaan ka caawin walaalka madow badan. Sawirkan uu diiday.
jirtaa waxaa kaamiro hoos u deji alileeh yaa Allah arkaabee goormay u dambeys asxaab ani dhaween lahay gaariga nagu socdaa laakiin insha Allah meeshaan u soconaa meel kala kacsan kan tagnaa ni soo doona insha Allah nala socdaa step by step Khadija ongea basi. Umenyamaza kwa nini? Ongea basi wewe. Bwana kila mara unanyamaza. Sio karibuni, ongea juju. Kumanyoko unanyamaza kila mara. Ongea naya. Mali tuko wapi? Karen. Okay, sasa wewe umekataa kuishi hapa? Ya? Mama lete pesa. Basi wewe ndo uko na do, ndo. Najua pesa iko upande yako na unakataa tukuje kuishi hapa. Ya. Hapa wallahi bila maana. Gari ndio sio. Iga gadanta. Gari ndio sio. Inna al-azima. Ama to make move. Ya? To make movie. Wapi? Hapa. To make movie sasa tumechukua tu nini? Marka waxay iga tuufto sama. Dadna samee. Alafu lockdown kan ugu gaaro. Guriga gaariga dhaxdiisa asxaabtu aan guriga dhigana wallahi tenda ka dhaxsirna because 12 saacadii la gaaro. Waa ogti lockdown ka dhacaayo meesha u soconana waa la garanaa anaga waxaan ka imaanay isli عدي إلهي والله قدامك أنا لقى قاعدة كورونا هندي وين ونوكي أنا أصحابت والله بالله مد إلهي حموك كفر قاعدة أنت بوقت الله عافية أنت عافماك قبتنا الله وهو هذا because والله لوك داونك ونوكي أنا علاسي عبسي يا ما شاء الله
anigoo maanta imaaday Karen oo maaragtay rabay inaan follow ku soo qabto aan maanta gabadha aad u jeclahay aan meeshan ku arkay walaashay ah Fardooso marka waatan ayadana hadda way nala hadli doontaa insha Allah inkastoo ay wajigeeda inay soo dhigtay ay jeclaan laakiin codkeeda caadi ayadoo waana YouTuber marka insha Allah asxaabta ayada nala hadlaysa oo wax Fardooso designer waaye ayadana inta kale ayadana ii dhameystiri doontaa baasantahay saa ii soo dhaweysay walaal qaali ee wajigeena muddan suuka dambeysay aniga xataa waan ku xiisay walaashii qaaliga ma sha Allah waa Fardooso designer ما شاء الله أبايو رنتي ما أنت محل جونا جوي قروح بدن ما شاء الله ترى عذر كان ده كده نسامي مثل هذا ترى سائد والله بالله يقف صلاة عت ماشية والسواية إن شاء الله وحنلاقي هاي هالغوية لا شيء وحياله بدن ونعجب قليو وحياله بدن كل مدونتين أصحابك وياعة إن شاء الله يعني dadku way badan yihiin hal la soo qaban doonaan kastoon aan wajiga jeclaan inaan soo dhigo laakiin codkayga ku caawina baay kala imaanaysa meesha waa la badan yahay qof walba hal la soo qabana asxaabta markaan sala socono walaashay
عوني والله عنه فناسي فناسي وا هنحن هدالا ويديسي ماسكة معاون هذا مرتا سحبت ماسكة يا قرنا معاون معان ما دي ماني وهول انتو له ini tamu ini najua يا نور كيفيه العكت انا عارفه نين yani Kampala pineapple. اوكي alafu ni ngapi 100 grams. na hii ni nini ukwajo inakaa ukwajo ndani ya kipi yake ama ndizi gani Apple banana. ni kama sweet banana Ni kama sweet banana. alafu hii inapikwa ama ni ya kukula hivyo Hiyo ni kukula hivyo ni snack. Hey. Nzuri sana ya watoto. Asante. Kwa watoto Kwa watoto, watu wazima, kila mtu. okay haya asante